Nangmethang therak chipibomlo bo. Sut man, mang buji jaleng ma. Pilo to, pilo, non ne ningje alam pilo. Therak ma phak so biaso nang, chenong so, chelong so. Pilo si kare lo dia nang. Pasang atum penang so kare lo. Raton nangplung, mama si nangplung, pisi kare lo nang. Pi ko ano nang viral li, viral no to. No epan viral no pulo bo. Matong viral hai ni. Non alam arphlung lang ko kangthang pedi la. La pini banang test lo ko nang. Teng nangpi kangtang lo. Nang phiri ring hang lo nephan jasemet te, ne bang le jasemet te. Audio Jungle. Audio Jungle. Hello guys, lasi kadokave aphanta pini apor keme longthusi nanglitum angno mate nanglitum along pini cheklang thulilo, lasi pini alam akam mate arjan lake itum di chethan man thusinang. Athe kedamtang ahut ne kopilo mate Horsing Ingti lapen ke Anita Beypi avideo upload lo, tebonsetame hadak kepilo te kechok kechokche chinine di. Tebonsetame kechok kechokche chinine bonsitame non ke kechok kechokche chinipo lapen cheklardak pen chinipo, komatsi kechok lapen komatsi kechokche ma ke di. Lasi nangtum avideo skip ke pen pen langnon anate nangtum chinipo lapen voice recording sitame long-etlo di. Voice recording sitame nanglitum arjunon, laso voice recording ke keme ma okheno ma lake nangtum le ingsainon di. Laso voice recording ke komatlo putangte lake nangtum chinilo di, Harsing di, Harsing Ingti kether pa di. Laso apotsi lapen penang an comments ne along hadak nangpidun thulo, comments along sitame kerem ke madu sitame aning dokde pusi comments along nangpidun di. Kerem ke madu sitame aning dokde, lahai ke bang lam kabanai tap pai nangpidun di. Ahok lam kabanai ta thek lahai atum ke athe na sitame kerem ke aning hanghe pusi kehai si aning kehangji. La apotsi lam kabanai ta thek, la apotsi non penang an arni apor non ako voice recording ako longthulo, la social media along non klangthulo, lapen nanglitum sitame lang namte nangtum chiniji. Lapen ke laso voice recording sitame nangtum arjunon. Hang social media pilo, ko-an pi namhang tu. Namhang therak je pilo to, pina pen pilo ko-an pi. Kelo. Nang pilo to, namhang media pilo, namhang social media, la social media ne phiri ri. What is social media? Ne phiri ri. Alang pulo di pilo social media pino to pusi alang pu di. Social media ko-an ma pi pino pilo social media. What is social media pu di. Alang pilo te ne social media aphan phiri ri pusi alang lamvek chipu di mate kether di. Laso apotsi lason di pulo non ke rat na theklong pronglo, lasi non ako langpon thu nangtum alangli lam. Non nangpi-etlo bo. Nangmethang therak chipibomlo bo. Sut man, mang buji jaleng ma. Pilo to, pilo, non ne ningje alam pilo. Therak ma phak so biaso nang, chenong so, chelong so. Pilo si kare lo dia nang. Pasang atum penang so kare lo. Raton nangplung, mama si nangplung, pisi kare lo nang. Pida to. Non ke pilo putangte di nang Harsing kipu ke pilo putangte non ke nang konatlo kedo, nangtum konatsi kedolo pute non ke nang karplunglo pute. Lason te kopilo di, kopi alamthe pensi lam chelangsedetlo di. Labang ke hadak ne kepartang avideo along sitame paklanglo, kove aphrang apot tong di. Lasi labangso aphrang 50,000 aphrang pusi karplung are ma mate kopi kachelangsedetlo. Labang neli chinidamdelang athe hatum le lam kabonai pusitame di. Hatum le kove aphrang lahai aphrang apot lam kabonai pusitame adhek atum comments along nangpidun. Lasi lam kabonai ne pin pen kopi pusi latum aphan kelangsedetlo. Labang nephan comments along nangpachintha lapen ne chini pinduk. Athe YouTuber atum pulote alam si lamvelo, konama pute konatsi kechok damde ma konama pute la kethan pakeng abang lapen kepachini ke lake kenangsot lo, labang ke YouTuber atum daito lo. La apotsi alangli ako voice recording sitame ako arjupon thu nang. Long theng nang theklong nang karplunglo. Tangon no so nang theklong nang karplunglo. Nangtum bhai ni bhanji. Pi pino jarmak pi nang karplung nang ke jat nok neli. Ko-an nangtum nang ko-an kang media pi ko-an nang viral li, viral no to, no epan viral no pulo bo. Matong viral hai ni. Pilo putangte alang kether ke nangtum aphan pilo kekat ningje pute. Nangtum aphan alang kether ke phere me phere me me si alang kether di, lasi nangtum la voice recording nangtum skip ke pin pen nangtum arjulo putangte nangtum chinipo laso voice recording ke pilo pute di. Lasi nangtum voice recording sitame arjunon lapen ke comments along nangpitha nephan, lasi kechok kechokche ke. Lasi labangso alam klardak alam kelongji aphansi ne bor-ilo, bonsitame non klardak alam nanglitum along ne vanthu longlo, lasi nanglitum sitame comments along nangpinon lapen neli YouTube channel sitame subscribe kelang atum an sitame nephan subscribe tha lapen kethek damde mate kele kipu damde adim do-an sitame nangtum nangpakeng ponpo pusi ning thelo. Lasi lapuson recording sitame nangtum ako arjupon thunon. Non alam arphlung lang ko kangthang pedi la. La pini banang test lo la. Kon. Ay, arphlung padolong le tang lam sala. Arphlung re. Nangtum banghini aphan ke Achitang, chitung arurang ta hem, hem, Birvar man men Terang arong, Chirong arong van, mas pavan ong le. Mo nangtum chethek nangpo, ne hai na he ne klem, ne klem, ne klem te ma phi ke phi le cheplang, cheplang na. La ko na Ronghang kangtang lo ko nang. Chainong pi kangtang lo. Nang phere reng hang lo nephan jasemet te, ne ke bang le jasemet te ne ke hokpet. Lapen ne hem isi aphan pachini. Nangtum ke upai masi julet. Muselang na so chekak le te nangtum nang, nang dong chipone, nang phi dong chipone, asomar dong chipone, julet. Alangtum banghini aphan pulo tangte nangtum banghini aphan le kethitang kethut tum sitame dei. Lapu-an sitame la-an alam sitame le damlo. Lasi kopi apotlo dei. Laso apot te nanglitum sitame comment sopinon, lasi bangso video kadokave ta langpo pusi ning thilo lapen labangso video share po pusi ning thilo lapen ahokpet kachini aphan kadokave aphan ta than pachini pusi ning thilo, lasi dome thangme kurvangthu ke, see you next chapter.